yang aku cari-cari. Kenapa ya, Om? Hai guys, kami dari kelompok 1. Di sini kami akan wawancara tentang mesin bubut. Oke, check it out. Nah, di sini mesin bubut yang kami gunakan adalah mesin bubut kepala 3. Langsung aja ke pengoperasian cara menghidupkan mesin bubut. Nah, ini cara untuk menghidupkan mesin bubut. Yang pertama, naikkan tuas ini, gunanya untuk menghidupi mesin bubut. Dia ke atas untuk menghidupi mesin bubut, ke tengah untuk mematikan mesin bubut. Kalau yang ke bawah ini apa ya? Kalau yang ke bawah mungkin untuk menonaktifkan mesin bubut. Kemudian untuk menggerakkan mesin ininya harus diputar tuasnya ini ke atas. Mengatur kecepatan mesin bubut. Tinggal gerakin posnya aja sih, Bang. Ini untuk kecepatan paling rendah ya, Bang. Kecepatan paling rendah. Ini karena Kita buka. kita lihat gambarnya ya, Bang. Paling lambat nih. Kecepatan Paling lambat yang 56 ya, Bang? Iya, Nah, 56. di sini kita coba yang kecepatannya paling rendah yaitu 56. Jangan lupa tuas ditarik ke bawah. Pelan. Berikut terlampir 4 kecepatannya. Dari sini kita akan belajar tentang pengoperasian dari lampu bawah. Tergantung kalau ini fungsinya apa, Bang? Ini untuk yang ke kanan, guys. Ini ke arah kiri. Masuk akan bentar-bentar. Dicengkram ya? Biar mungkin untuk maju, untuk mundur. Oh ya guys, sebelum tadi ke kanan ke kiri maupun maju mundur, jangan lupa sebelumnya harus dikunci kuat terlebih dahulu. Nah, pada bagian kepala tetap ini terdapat poros spindle mesin yang memiliki fungsi sebagai dudukan cekam. Jadi, saat poros spindle ini berputar, maka cekam otomatis juga ikut berputar, seperti pada video. Di bagian ini untuk mengubah arah mata pisaunya. Nah, pada bagian kepala tetap ini terdapat poros spindle mesin yang memiliki fungsi sebagai dudukan cekam. Jadi saat poros spindle berputar, maka cekam otomatis juga ikut berputar. Ini 49 mili. Diukur diameter awalnya menggunakan jangka sorong. Jadi Lalu akan kita ubah ke 47 mm. Kuatkan kunci, lalu hidupkan mesin. Lalu atur keseimbangannya. Dekatkan pahat pada ujung benda yang akan disayat. Melakukan proses penyayatan atau pengecilan diameter dengan kecepatan 135. Nah, setelah kita lakukan penyayatan, kita ukur kembali menggunakan jangka sorong dan didapat hasilnya sudah menjadi 47 mm. Kepala lepas, kepala tetap, alas atau meja mesin, dan aretan utama. Nah, prinsip kerjanya adalah poros spindle akan memutar benda kerja melalui piringan pembawa sehingga memutar roda gigi pada poros spindle melalui roda gigi penghubung. Putaran akan disampaikan ke roda gigi poros ulir oleh klem berulir.
Putaran poros ulir tersebut diubah menjadi gerak translasi pada deretan yang membawa pahat. Akibatnya pada benda kerja akan terjadi sayatan yang berbentuk ulir. Oke guys, sekian yang dapat kami sampaikan. Wait, ada yang aneh deh dari gambar ini. Tahu nggak apa? Mekaniknya kembar guys. Oke, kita sudahi video ini and tada!